kaapeed, kõik on laetud. Selle aasta hunt ehk siis hunt 20 on Põhja-Maakaitse ringkonna väljaõppetsükli lõpuharjutus, kus me treenime jalaväerühmasid hajutatud lahingutegevuse raamistikus ja kahes peamises lahingulises elemendis. Ehk siis me harjutame rühma hajutatud paiknemist või siis ka kolmnurklaagrit ning rühma varitsust. Tuld. Selle aasta uuendusena me kasutame laserveste eksperimendina ühel lõpualal ja 4 jalaväerühma saavad siis neid veste kasutada ja me ka analüüsime siis selles süsteemis saadud andmeid ja loodame sealt siis väärtuslikku informatsiooni saada. See kõik on GPS-idega ühendatud ja saab kuskilt kohast need sisse välja lülitatud, et see oli väga muljetavaldav. See oli tegelikult väga äge kogemus. Töötame selle nimel, et väljaõppetsükli lõpuharjutus koos liitlastega muutuks traditsiooniks ja seni tundub, et mõlemad osapooled soovivad seda ja me läheme selle kindlasti edasi. Liitlaste roll on väga palju lahinguvälja kujundamisel ning pildi loomisel, milline on tegelik vastane ja kuidas ta võiks käituda antud alal. Eile õhtul, kui harjutasime, siis paljudel oli see varitsus esamakordne ja täna oli näha et eilne varitsus on nii palju juba kogemust meestel juurde andnud, et tänane varitsus tuli juba päris palju paremini välja. Varitsus kulges täna sedasi, et üksus liikus öösel välja kella 3 ajal, hõivas teatud maastikupunkti, panid üles julgestuse, valmistasid ette varitsuse positsioonid ja jäid positsioonidele vastase tulekut ootama. Siis 7.28 toimus vastasega kontakt, tegime neile varitsuse ootamatu. Üks auto sai kindlasti hävitatud. Soomukki lasime läbi, jalavägi tungis ka peale ja jalaväe saime ka pidama. Et jalaväe jaoks tegime veel eraldi üllatuse, et tundub, et see toimis. Tänane varitsus õnnestus niimoodi, et 47 punktist sai üksus 45 punkti, ehk siis peaaegu eeskujulik. Kõige paremini õnnestus see, et õppus oli korralikult struktureeritud, kogu instruktor koosseis viis läbi ühtlustava koolituse instruktoritele endale reedesel päeval ja see tagas seda, et kogu väljaõppe, mida viidi läbi väljaõppe sihtgrupile, oli väga ühtlane ja sama standardi alusel, et see oli väga hea. Koostöö brittidega järjekordselt väga hea ja nende panus meie väljaõppe eesmärgi saavutamisele, seda on raske üle hinnata. I think it's been very successful. I think the ambushes that we have been providing the opposition forces for they've all worked. The tactical actions that the Estonian Defence League forces have conducted have been like I said, very successful, and also we've established some good cooperation and working relationships with the chain of command from the EDL. Ma arvan, et kaitseliitlane võiksid kaasa võtta selle, et me teeme õiget asja, me treenime õigeid taktikalisi elemente meie territoriaalkaitse vaates ja läbi selle võib kaitseliitlane võtta kaasa selle mõtte, et Eesti on hästi kaitstud. Kokkuvõtteks võib väga selgelt öelda, et õppus täitis oma eesmärgi, jalaväerühmad said treenitud kahes peamises lahinguelemendis, patrullbaas ja jalaväerühma varitsus.